Byavyanq hawr-eu zaqganr. Arhurbaq tiq ghaq tirghaq maqtsaq ler-eu byavyanq hawr-eu zaqganr laer jawr-euq mae jeq. Zaqganr-euq nuiganr byavyanq maqmir ler-a. Khoermirnae, zaqganr zawr byae khawf tiqjeq-ir maqghae nyani shaqluf-eu mae. Tiqnan-aq, zaqganr kawf dzaq ma laer sharnoeq lar-euq mae. Byavyanq-aq, zaqganr ircuf khawf le-eu lawrbaq gardzer miqdzaq diq tmq tmq ma laer geuf-awr, ircuf khoertav budir lartaq-euq mae. Zaqganr ircuf zif le-eu laer oe ngae, miqdzaq diq tmq tmq ma tiq tmq mawr-awr, nuima lafkhoer maqjan coer ni pyeuflar-awr, miqdzaq diq tmq pyeuf law nar, gawqmaer paw davler-awr, maqngeur law nar, gawqbi paw irka ghae-awq laer gurnaeq-euq mae. Khoerngae, miqdzaq diq tmq janrgeuf taq-euq byavyanq-aq, aqyawf-anr miqdzaq diq tmq nga laer bidurni gawqmaer paw le dav-euq mae. Khoergar haw-awr zaqganr-aq, miqdzaq diq tmq lawnmr-aq, gawqmaer paw maqdav ler nya, heu-aq, byavyanq nga laer aer-awr ghofler-euq mae.